El día de hoy vamos a jugar este juego que es para adivinar la voz de cuál animal de ellos son. A ver, ¿cuál es? ¿Cuál es este? ¿Cuál es el animal de ellos? ¿Cuál? Creo que subí volumen. No, la agua está subiendo. Penguini cocosini, coconucci, penguino, Oh, la adiviné. Se está subiendo el agua. blueberrini, octopusini, La vaca Saturnita. blueberrini, octopusini, Ajá, sí. Yo no sabía. Ay. fenicottero fantastico. Sotto il sole Turinello cocente della Turicina. spiaggia, fenicottero fantastico. Sotto il sole cocente della spiaggia, fenicottero. No, pero Din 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 dun, ma din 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 dun. Merupakan sosok jeruk din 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 dun, ma oh ninindinun. La eliminé. La agua está toda ahí subiendo. Es tun sagún. La eliminé, la tun sagún. La vacca Saturno Saturnita. La vaca Saturnita. La vaca Saturnita. Lo adiviné, la vaca Saturnita. Bombordino Gemalino. إنه جمل عربي. Bobomini Gutana. Ay. Tuniro golubiro. Leoncini Papacini. No era Leoncini Papacini. E Pomilo Papiro. Peloso, estrambo e guloso. L'orso batata andava in su mango. Mango peloso, Che estrambo e tieni guloso. coco L'orso batata cane. andava in su mango. Mango peloso. No era Pita Bucati. Ta. Sahur. Sagún. Era sagún. Sagún. In provincia di Caserta, dove il sole scioglie l'asfalto e i motorini impennano senza capo. A Casal di Principe in provincia di Caserta, dove il sole scioglie la... No era ese. ¡Gané! No casi gano Queretos. No me ha ido todo, pero me gusta estos. Chicos, pero este juego de animales de 2 es muy difícil porque no le pone la voz. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Crin, Con antenne patati. sopra il dorso prende... Frulla. Un pinguino nel deserto che fa... Era un pingüino de deserto que camina escuela. Solo ananito ananasito. Ananito Pomino tiene. Solo ananito Era Giafini Costene. Giafini Costene. grapefruitoni. Maninun. Tigret Era Leucini Casona. Obrini cocosini. Butana Mute. Biliki parte monita. Ay mani kakun. Borbano capi formaggio. Como mini cocho. Borbano capi formaggio. Borbano capi formaggio. Ippopotami panini. Popotami Nucci. Wow. Este ninja asesino. A el asilipo cocodrilo. Tung.
sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada tung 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 Relleno. sahur. Relleno. Si jugamos otro juego, chicos, si jugamos otro jueguito. A ver, vamos a jugar. Llame a su papá. Chicos, el día de hoy vamos a jugar este juego que no lo sé cómo se llama. Tun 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 sahur. La cama. No sé por qué me acordé de tun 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 sahur. Siempre de tun tun sahur. En Mahón. No lo sé, pero vamos a hacer por el juego. Rápido. No quiero un coche policía, chicos. ¿A poco? Desde veremos que jalar la palanca y saltan estos chatos. Me acabo de caer la pinela. Pero no importa, te dice no dice. Es cocinan. A ver, chicos, no podía llamarlo bien, entonces no lo voy a decir. Acá están bombardillos, cocodrilos, futuros me volaste que bombíamos mi casa. Acá está tun sahur. Pero yo creo que voy a... Porque tun sahur. Porque tun sahur. Está flanqueando. Me copió. Una bomba. Suelta la bomba. ¡Ah! Me atrapó el tun sahur. Y llévalo. Tú, sabor, yo te hice. Yo soy tu papá, tú lo sabes. Entonces voy a explotar esto. Para tenerlo libre. Ahora puede escapar. Ese. Rápido. Vamos, tenemos yo te lo de bombardilo cocodrilo, pero para necesitarlo necesito catarlo. Necesito encontrarlo. Bueno, chicos, este está muy bueno para hacer. Me copió. Tú eres muy bueno para hacer esto, pero ¿cómo así este cocodrilo para hacerlo? No me gusta más este cocodrilo, me gusta el cocodrilo que usa como el avión. Y no estoy hablando de patito, estoy hablando de bombardillo cocodrilo, no es como mini cuchini. Y cae por donde tun sahur, la cara de tun sahur. Acá está todos los animales de tun sahur. Oh, este que no me acuerdo cómo se llamaba,
O bombardilo cocodrilo. O el verdadero bombardilo cocodrilo. O talalelo talala. O capuchina. Esta capuchina. Y tun sagún normal. Y acá tenemos a que es el elefante que camina escuela. Que apetosín. Este me gustó. Yo tenía visto a las puertas. A ver quién tenía interesante ahí. Y esto es lo más interesante. Como estoy bonito, no creo estar bien. A ver, vamos a pasar esto que está muy fácil, muy facilito. Caigo. Dios mío, este para mí muy fácil porque a mí me gusta tun sagún. Me gusta tun sagún, por eso. Me caí, tío. Tienen tampas, pero me pone esto muy fácil. Yo creo que lo otro más difícil, lo que no te gusta tun sagún, lo que le gusta a otros. Pero ya neta calota, parece bombardillo cocodrilo. No, a mí me gusta bombardillo cocodrilo y cambié tun sagún. Pero ¿cuál dijo que le ponga una A? Porque solo es una A para uno de ellos. Y se hace parkour ese de difícil. Solo se hace de parkour tun sagún. Que lo jugaron Nina y su novio o su hermana. O su amiga. Porque su amiga lo debe que jugar. ¡Ay, vos que vi! ¡Y cuento! Tengo que ver cuento. A ver, chicos. Es que no me lo estoy pasando. Es que estoy bonito. Ahora, si me tenía que iniciar así, para convertirme yo nomasito. Nomás, para que yo lo pueda hacer más fácil. Y me caí lo que yo esperaba. Y chicos, me estoy cayendo demasiadas veces. Vamos a saltar por acá y vuelo. Entonces tengo que saltar por acá. Y por acá. Y también por acá. Por acá. Y también por acá y por acá. No, mira cómo soy el po. ¡No! Chicos, casi, chicos. Casi. Chicos, ahí viene una pelota. Me atrapó la pelota. Chicos, estoy fallando demasiado. Oye mío, me persigue la pelota. Mira, la pelota de nuevo. Paso por acá. No puedo avanzar. Joya. Si conoce por qué dije joya, pero no importa, vamos a seguir jugando.
¿Quién más camina tum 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 sagún? Pero es mi favorito. Es mi favorito tum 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 sagún. Talalelo, talala. Me gusta su muñeco entonces. Y subo, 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 subo. ¡Ay, subí! Espero que me... Oh, pegué una lata. ¡Ay! Pero se está muy alto, pero voy a ir muy rapidito. Porque ese ahora se está muy rápido. Me caí a la lava, pero es mucho más realista. Y ahora otra vez. Ahora otra vez soy rapidísimo. What the fuck. Ay, chicos. Vamos a ir por acá. Cuidado que acá hay plataformas. Ahora tenemos que agarrar la bebida de nuevo. Corre, corre hasta la pista. ¿Esto por qué? Ay, se me está lo que hay agua. ¿Por qué no se quitó el agua? ¿Por qué hay agua si hay lava abajo? ¿Por qué hay agua si hay lava abajo? ¿Se dieron cuenta? Chicos, no lo tengo ganas por nada en el mundo. No le estoy ganando nada en el mundo. No. Chicos. Chicos. No. Bueno, chicos, un saludo para Han Lucas. Bueno, para Luciano Nando. Sí. No, Nando Rodríguez. Sí. Un saludo para Jonano Tonende. Y gracias, chicos, por ver mis videos. Pero, chicos, si ustedes que vemos más porque no lo estoy logrando por nada del mundo, clique el botoncito ahí acá abajo y lo vamos a lograr. Chicos, chao, chao.